barocco è un genere che nasce, è uno stile artistico che nasce soprattutto in riferimento all'architettura, all'arte pittorica. Il barocco all'origine aveva un significato negativo, significa carico di troppe cose, di troppi elementi. Buenas tardes, disculpe, ¿usted sabe dónde queda el Palacio de la Inquisición? Ahí enfrente, ahí enfrente. ¿Usted sabe si eso tiene que ver algo con la arquitectura barroca? No sé. Claro, mira, es que tenemos el fiel reflejo en la catedral, todo esto. En esa época que vinieron los españoles aquí, pues se encontraban entre el barroco, el renacimiento, ¿sí? Entonces es un fiel reflejo de la arquitectura de Europa, la que trajeron para acá. ¿Ha escuchado música barroca? Sí, claro, desde luego. Ahorita mismo están en el Festival de Música Barroco, precisamente. Yo hago parte del festival, yo vengo con la Filarmónica Joven. Sí. Me gustaría tocar algo para usted, no sé. Ah, bueno, si quieres escuchar. Sí. La differenza fondamentale con la musica barocca sta proprio nella precisione della scrittura, perché se prima il musicista aveva un'idea musicale, metteva un testo, l'importanza del testo era enorme, non esisteva musica senza testo, sono alcune danze, solo per ballare poteva essere la musica senza testo, se no sempre un testo. ¿Qué más? No, pues yo hago parte del festival también, ¿no? ¿Puedo tocar algo con usted? Ahí tenés. Sí, sí, claro. Ah, ¿cómo? Ahora le escuché la piragua. Sí. ¿La menor, sí o qué? Re menor latino. Ah, re menor. Sí. ¿Conoce algo de la música barroca? Sí, claro, inclusive la música barroca, pues gracias a los desarrollos que se dieron en el periodo barroco con respecto a la armonía, el contrapunto, ¿cierto? Hoy en día nosotros nos nutrimos de todos esos conocimientos. Por ejemplo, lo que acabamos de hacer hace un momento con la piragua, hicimos basados en esa estructura, el canon, la respuesta, el contrapunto, la armonía. Y todo eso es un legado del barroco. Desde los Sobre todo que el violín fue bastante importante pues, en esa época, ¿no? Hombre, muchas gracias. Un aplauso. Compadre, ¿todo bien? Está chévere, pues. Listo. Bien.